Қазіргі сіздің микрофоныңыз қалай қалды? Мынау микрофонды билестірсе, Әсет, мынау сенің командаң. Мынау алдыңызда платочка дейтін бар ма? Платочкаларыңыз, барлықтарыңыз бар, иә? Қазір мен музыканты өлең қосады, Әсет өлең айтқан кезде сіздер барлықтарыңыз тұрып, там платочкаларыңызды айқайлап, шулап, дастархан үстіне сіздер де болады. Келістік қой. Әсеттің командасы сол жақ. Жылдарымыз қолдарымыз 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 қолдарымы